Scoltait alore la peraule che il Signôr al sta par dî. Jeve sù, fâs il procès denant des monts e i çucs che a sintin la tô vôs. Scoltait, monts, la cuse dal Signôr, slungjait la orele, fondis de tiere, parcè che il Signôr al à un procès cul so popul, al à une cause cun Israel. Popul gno, ce ti aio fat? In ce ti aio dât damp? Rispuindimi. Jo ti ai fat saltâ fûr de tiere dal Egjit e ti ai sfrançât di une cjase di sotanance. O ai mandât denant di te Mosè, insiemi cun Aron e cun Marie. Visiti alore ce che al smicjave Balac e ce che i à rispuindût Balaam te tô marce di Sitim a Galgale, par che tu cognossis i spetacui dal Signôr. Cun ce mi presentaraio denant dal Signôr? Mi plearaio denant di Diu l'Altissim? Aio di presentâmi denant di lui cun olocauscj, cun mangjuts di un an? Puedial gjoldi il Signôr cun miârs di rocs, cun miârs di miârs di rius di vueli? Aio di ufrî il gno prin fi pal gno delit, il frut dal gno grin pal gno pecjât? Ti è stât contât, om, ce che al è ben e ce che il Signôr al va cirint di te. Dome meti in vore la justizie, volê ben cun dut il cûr e lâ indenant cun scletece cul to Diu. Vôs dal Signôr, lui i berle a la citât. Scoltait, tribù e semblee de citât, là che i siôrs a son cjamâts di violence e la int e je rude falsetât. Puedio jo sopuartâ un bat no just e une efa sliseride di fâ ingomut? Puedio jo tignî par just chel che al dopre staderis inicuis e un sacut cui pês strucâts? Ancje jo o scomenci a pestâti, a tibiâti par colpe dai tiei pecjâts. Tu semenarâs, ma no tu cjaparâs sù. Tu batarâs lis ulivis, ma cence onziti di vueli. Tu fasarâs il most, ma no tu bevarâs il vin. Tu mangjarâs, ma cence passiti, e tu varâs fan framieç di te. Se tu metarâs di bande no ti restarà nuie, e se ti restarà alc, jal darai a la spade. Tu metis in vore lis usancis di Omri e dutis lis costumancis de cjase di Acab. Tu vâs indenant seont i lôr principis, pa la cuâl o fasarai di te un spieli trement, e o fasarai in mût che a sbelein la tô int, e cussì o varês su pe schene la vergogne dai forescj.